Ӕртыккӕгӕм астӕуккаг скъолайы ахуырдзаутӕн ауагътой семинар «Финансовая грамотность», зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ. Сывӕллӕттӕн бацӕттӕ кодтой лекцитӕ ӕмӕ презентацитӕ амалхъомдзинад, инвестицитӕ ӕмӕ финансон бӕрндзинады тыххӕй. Фембӕлды организатортӕ уыдысты Цӕгат Ирыстоны ахуырадӕн ӕххуысы фонд «Кредо знание». Уыдон скъоладзаутӕн радзырдтой, сӕ финанстӕй раст куыд пайда кӕнын хъӕуы, уыдӕттӕ. Мадзал уагъд цыд скъолайы актон залы, хайад дзы райстой дӕсӕм ӕмӕ иуӕндӕсӕм кълӕсты ахуырдзаутӕ. То есть надо относиться к деньгам как к ресурсу. Вы сами сказали, кто-то из вас сказал, когда вам задавали вопрос, что такое деньги, вы сказали, это кто-то из вас ресурс. Абсолютно правильно. Умница. Мах нымайӕм, ӕмӕ нырыккон ӕхсӕнады рӕзт ӕнгом баст у финансон базарадты рӕзтимӕ. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у, цӕмӕй сывӕллӕттӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ ахуыр кӕной финансты къабазы раст уынаффӕтӕ хӕссын, пълан кӕныныл сӕ ахуыр кӕнын, уый амонынц нӕ лекцитӕ, бафтыдта Маргарита Кулова. Ӕгӕр бирӕ ӕхца никуы вӕййы, уый алчидӕр зоны, фӕлӕ сӕ парахат кӕнын ӕнцон хъуыддаг нӕу. Проведение семинара состоит в том, чтобы познакомить школьников с основами финансовой грамотности, предпринимательского поведения. Это все действительно очень актуально, и в России в прошлом году была принята стратегия формирования, повышения финансовой грамотности и формирования финансовой культуры, рассчитанная на период до 2030 года. Поэтому очень важно, чтобы дети с самого раннего детства уже учились тому, как контролировать свой бюджет маленький, а потом, когда станут взрослыми, большой, чтобы умели вести учет своих доходов и расходов и умели правильно вкладывать деньги в проекты, которые будут делать их финансово независимыми. Семинарты скъоладзаутӕн амонынц финанстимӕ раст кусын, исты скъоладзаутӕн финансты дунейы ӕппӕт актуалон информаци, скъоладзаутӕ йӕ активонӕй ахуыр кӕнынц. Ӕхца хъуамӕ ӕппынӕдзух зила ӕмӕ хӕсса ног ӕфтиаг. Уый тыххӕй ацы къабазы зонындзинӕдтӕ хъӕуынц хӕрз чысылӕй фӕстӕмӕ. Финансон дӕсныйады уроктӕ ныридӕгӕн хаст цӕуынц Уӕрӕсейы ахуыргӕнӕндӕтты программӕтӕм. Цӕгат Ирыстоны уӕлдӕр кълӕсты ахуырдзаутӕн семинартӕ нырма дӕр цӕуынц фӕлварӕны хуызы. Хуссар Ирыстоны ахуырадӕн ӕххуысы фонды хъӕппӕрисӕй уыд фыццаг ахӕм семинар. Цы пайда фӕуыдзысты скъоладзаутӕн, уый та равдисдзӕн рӕстӕг. Литьяна Чехойты Альдина, информацион рауагъдабон.